Moni amalawa anzanga kulikonse kumene tili. Taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masoko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine mneneri wa Mangochi Concerned Citizen. Ndine mneneri wa gulu lija lotchedwa Mangochi Concerned Citizen, amene ndinenso vice president wa Malawi First, the People First. Amalawi anzanga, ndabwera madzulo ano, ndabwera ndi nkhani zimene zikhudze mbali ziwiri. Mbali yoyambirira ndi kusowa chilungamo kwa boma la Malawi Congress Party, komanso kusowa chilungamo kwa a president a dziko lino, a Lazarus Chakwera, amene modabwitsa ndi mosamvetsetseka akudandaula kunena kuti iwo ndokhumudwa ndi anthu amene akulankhula za ngozi ya ndege imene idachitikira ku Chikangawa, imene inapha a vice president, imene tidaona achipani cha Malawi Congress Party kuphatikizirapo iwo achakwera akungolankhula bodza lokhalokha, palibe choona chimene alankhula koma bodza. Amalawi anzanga, nzodabwitsa kwambiri kunena kuti achakwera pa msonkhano wawo wa kulilongwe ndi nduna zawo ndi chipani chawo chonse anganene mwabodza mothatchalika kunena kuti iwo ndokhumudwa chifukwa choti anthu andale azipani zotsutsa akulowetsa ndale, akulowetsa ngati masewera pa nkhani ya imfa ya anthu amene adamwalira pa ngozi imene ikutchulidwa kuti akuti ni ngozi ya ndege. Amalawi anzanga, kodi pali kukhulupirika kotani kapena tinene kuti ndi ndani amene angalankhule kuti munthu otchedwa Lazarus Chakwera, amene otchedwa president wa dziko la Malawi, ananena zoona kuti ndege pa nkhani ya kugwa kwa ndege adalankhulapo molungama ndipo mosonyeza kuti akufuna kuti iye ngati mtsogoleri kuti dziko kapena mtundu wa Malawi udziwe zoona. Ndi ndani angatero? Amalawi anzanga, kuchokera tsiku limene a Lazarus Chakwera, a president a dziko la Malawi, adalengeza kunena kuti ndege yasowa, ndipo pali ripoti limene iwo auzidwa kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu Airport, ndipo ogwira ntchito ku airport ya Mzuzu anawauza amundege kuti abwerere akatere ku Lilongwe chifukwa choti kunali chifunga sangathe kutera. Komanso adapitiliza kudzachita ripoti usiku onena kuti ali mkati mwa kalikiliki kusaka ndege ya vice president, kusaka ndege imene yasowa, ndipo ntchitoyi siyimikidwa mpaka usiku wonse. Chikhalireni iwo yemwe ndi amene adalamula kunena kuti ntchitoyi iyambe yayima kaye. Ndipo anthu amene anali pa ground, tima video komanso nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana zidafotokoza kuti tasiya kaye, azachitetezo analengeza kuti tasiya kaye mpaka mmamawa, koma president wa dziko ananamiza anthu kuti ntchitoyi ikupitirira. Ndipo mmamawa ntchito inayambadi kuchitikaso kufufuza ndegeyi. Sitidaona president akubwera kudzanena kuti no usiku jananama, komano chiona chake nchoti ntchito inayimikidwa, anthu ayambaso kufufuza lero kuyambira 6 koloko ya mmawa. Tinaona a Valentino Phiri, mkulu wa nkhondo, akulengeza kunena kuti ndegeyi inagwera kutchire kwambiri kumalo ovuta kosafikirika, komanso ndikosatheka kuti asilikali akanatha kuiona ndegeyi pamene yagwera. Chikhalireni ndege inagwera pa mtunda wa maground 7 ampira, kutanthauza kuti ndi 700 meters ya mpira pafupi ndi mudzi, koma iwo ananena kuti inagwera ku Nkhalango. Chodabwitsa ndi chokhumudwitsa ndichonena kuti malipoti atuluka kuchokera
ku gulu limene iwo adayitanitsa Achakwera ndi boma lawo la chipani cha Congress Party kuchokera akuti ndi aku Germany kumene mkomwenso kwapereka mafunso ochuluka pamene ripoti lisanatuluke iwo anapita ku Germany eko kukaonana ndi anthu amenewa amene anali akatswiri amene adawatenga iwo ngati akatswiri ku Germany ona za ndege kuti afufuze ndi kupereka ripoti lisanatuluke iwo anapita kaonana nawo. Kodi nkulungama kwanji kumene tingayembekezere ife ngati Malawi potengera zonse zimene ndalankhulazi? Kodi zimene alankhula Chakwera, zimene alankhula nduna zawo ndi ena onse amene alankhula dzulo potchula za ngozi ya ndege amene akuchita zoona ni ndani pakati pa otsutsa boma, zipani zotsutsa boma ndiwo Achakwera ndi gulu lawo amene tingamutenge kuti ndi olakwitsa pa nkhani yokhudza ngozi ya ndege imene idapha vice president wa dziko komanso anthu ena 8 amene anganene kuti amene tingamunene kuti akuseweretsa nkhani ya ngozi, akupanga zinthu mopeputsa nkhani ya ngozi kumene kudafa anthu ofunikira kuphatikizirapo vice president wa dziko lino ndi ndani? Amalawi anzanga, kodi Achakwera akanakhala ali serious, kodi pamene yatuluka ripoti limene latsutsana ndi iwo ponena kuti iwo anauzidwa ndi anthu kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndipo ogwira ntchito ku Mzuzu airport adauza ndege kuti ibwerere ipite ku Lilongwe, pamene iwo lero ali ndi information nena kuti ndege itanyamuka ku Lilongwe inayenda mokhota kwa 1 hour ili mlengalenga mmalere ndikugwa sinakafike ku Mzuzu. Ili ndi ripoti limene anatulutsa akatswiri amene iwo Achakwera ndi boma lawo adayitanitsa powakhulupirira kuti adzawapatsa ripoti pamenewo adziwa onena kuti ndege sinakafike ku Mzuzu. Kodi chikuwavuta ndi chani kuti amuyitane kapena amutchule munthu amene adawauza zabodza ndi kumfunsa kuti chifukwa chani unandiuza kuti ndege idakafika ku Mzuzu? Ameneyotu ayenera kudziwapo kanthu. Wolemekezeka President Chakwera ndi chipani chanu, siyani kudandaula zokhudzana ndi zimene anthu tikunena, zimene anthu tikudandaula za kusakhulupirika kwanu pa nkhani ya ngozi ya ndege. Inuyo lero chimene mukadachita chabwino ndi kuyima kufotokozera mtundu wa Malawi kuti pepani mtundu wa Malawi ndakupusitsani kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu, amana ndilakwitsa ndi akuti ngati ali Valentino Phiri mwaunene kuti Valentino Phiri ndamana ndiuza zabodza. Ngati ali ena ake kaenda kunkuyu anene kuti muanene kuti akunkuyu munandinamiza. Komanso tikupempheni bwana president, ngati mukufuna kuti mtundu wa Malawi usiye kukunenani molingana ndi chimene inu mukuchidziwa, nenani, afunseni achimwendo, afunseni ena onse amene aliphera kukwera mu ndege, chikhalire ni ndege ndiyodzaza ndi anthu 18 koma anane akuti enawo akuphatikizira pa chimwendo anauzidwa onena kuti ndege asakwere fa ndege yadzaza. Amene adawaletsa chimwendo inu zikuvutani pati kuti mumfunse chimwendo kuti adakuletsani ndani? Nanga amene adaletsayo kuti musakwere ndege amadziwa kuti mu ndege munali ndani? Ameneyo bwanji simukutifotokozera lero kutiuza kapena kumva kuti achimwendo afotokoze kunena kuti ndi ndani adawaletsa kuti wasakwere nawo ndege popita Nkhatabe powauza kuti ndege yadzaza. Amene adawauzayo ni ndani? Nanga iyeyo adadziwa kuti mu ndege munali anthu ake angati? Chifukwa ndegeyo imadzaza ndi anthu oposa 10. Anali ndani? Tikupempheni bwana Chakwera kunena kuti pamene mudatumiza asilikali okwana 8 kukasaka vice president opanda matochi, chikhalire ni asilikali amapanga matraining yawo kuchire, amamenya nkhondo kuchire, saona masana saona usiku. Komanso president, vice president amene asowa amagadidwa masana ndi usiku 24 hours monga iye wachiwiri kwa president. Chidavuta nchiyani kuti inu mutumize mabataliyani onse?
chidavuta nchani kuti mutumize Moyale Barracks yonse kuti ikafufuze mchikangawa. Kodi tikamafunsa mafunso onse amene tikufunsawa simukuona kuti inu ndamene muli ndi zonse zimene mungadziwe zimene munganene zoona zakugwa kwa ndege? Chifukwa chimene chikulepheretsani kuti izi musapange nchifukwa choti inuyo choona mukuchidziwa. Choncho siyani kuonetsa crocodile tears, siyani kulankhula ngati inuyo mwakhudzidwa, muchikhalireni mukudziwa kanthu. Nanga nchifukwa chani ngati simukudziwa kanthu mukukanika kunena kumfunsa amene adakuwuzani zabodza kuti ndege inafika ku Mzuzu koma inabwezedwa? Nchifukwa chani mukulephera kunena kumfunsa amene adawuzidwa kuti ndege yadzaza ndipo asakwere? Ameneyo bwanji simukumfunsa kuti ndege idadzaza ni ndani? Ni ndani anadzazisa ndege? Chabwino, izi amalawi anzanga ndi zimene mmutu mwanga ine ndikulankhula ngati nzika amene ndimati ndikakhala ndimanthunthumira kuti kufika lero sindimvetsa kuti nzoona achilima kulibe. Kufika lero sindimvetsa kuti mayi Shaniru Muluzi kulibe. Sindimvetsa kuti mkulu woyendetsa ndege mzimayi uja komanso nzake amamathandizana naye kulibe. Mabodyguard a polisi wonse ndi anthu ena onse amene anakwera nawo mu ndege kulibe. Chikhalireni palibe nchimodzi chomwe chimene boma likuonetsa kukhala serious, akungopanga chilichonse ngati chinthu chamasewera. Kodi amalawi anzanga kuyipa mtima kwa munthu kupose apa? Uchifwamba ndi uchigawenga wa boma upose apa? Ineyo ndikunena kuti inuyo achakwera ndi chipani chanu ngati mukufuna kuti nkhani imveke bwino tiuzeni ife amalawi imene mudatulukira tsiku lija pa 10 usiku kudzafotokoza kuti ndege inafika ku Mzuzu ndipo inabwezedwa. Mutiuze adakuwuzani ndani ndipo timve kuti amene adakunamizaniyo mwamufunsa ndipo timudziwe dzina lake. Ifeyo tu tili ndi maganizo onena kuti inuyo mukudziwa kanthu pa ngozi imeneyi. Chifukwa ngati simukudziwa kanthu onse amene anakunamizaniwa mukadachita kanthu ndipo mukanawulutsa. Tikupempheni Bwana President, poyang'anira kuti inu mukudya misonkho ya Malawi, inu munatiyika ife trust kuti inu tikukhulupilireni ndipo tidakuvoterani. Poganiza kuti zimene munkatiuza zonse zinali zoona, kodi kuipako kuchite kuoneka mpaka pa ngozi imene idapha anthu? Ndi mawu awa amalawi anzanga tione kuti dziko la Malawi likuyenda bwanji ndipo dziko la Malawi laipa pati. Chifukwa kufika lero zikudabwitsa kuti ngakhale akulu ampingo, ngakhale akulu azipembedzo, ngakhale akulu amabungwe asiya kuyang'anira anthu, asiya kuopa Mulungu, mpaka zafika ponena kuti kodi kapena mwina mavesi ena a m'Baibulo ngabodza. Mpaka zafikitsa kunena kuti anthu alakwe m'maganizo, kunena kuti kapena mavesi ena a m'Baibulo anakhazikitsidwa ndi kulembedwa ndi cholinga chonena kuti pangobweretsa ingokhala yobweretsa mtendere pa dziko lapansi. Nanga nchifukwa chani azibusa sakuopa Mulungu? Nchifukwa chani azibusa sakuopa kuti kupha munthu ndi tchimo? Nchifukwa chani azibusa sakukhala ndi chikondi? Chifukwa atu akadakhala ndi chikondi achakwera ngati mbusa akananena zoona za imfa ya Chilima. Akananena zoona kuti ndi ndani adawanamiza kuti ndege idakafika ku Mzuzu. Akadanena zoona iwo pokhala mbusa kunena kuti mu ndege simunali anthu 18 ndipo ndege sidadzaze. Akananena kunena kuti ndi ndani amene adaletsa anthu ena amene ankafuna kukwera nawo mu ndege kuti ndege yadzaza. Ameneyo akanafotokoza kuti munali yani mu ndege. Amalawi anzanga ndikufuna ndinene kuti akadakhala kuti azibusa amadziwa kuopsa kwa Baibulo, akanana milanji kunena kuti project yokonza njanji
kuchokera ku Nsanje kubwera mu Blantyre adayambitsa ndi iwowo. Kodi chikuwavuta pati kunena kuti adapeza programu ya njanja imene kuchokera ku Nsanje kubwera ku Blantyre. Project imene adayambitsa ndi boma la DPP, ndipo project imene chimene adachita iwowo ngati achipani cha Malawi Congress Party komanso ngati achakwera ndi kusintha ma contractor ogwira ntchito imeneyi, komanso ndi kungopanga exaggerate ndalama za nkhani ndi cholinga chofuna kubera misonkho kapena kufuna kuba ndalama za project imeneyi. Amalawi anzanga, polankhula zinthu ndi bwino kumachita ngati opemphera. Kodi akanena kuti misewu, anthu akudziwa kuti misewu ya mdziko muno akupanga ndi achakwera, kodi akuona ngati ifeyo sitidziwa nena kuti project ya msewu imatenga nthawi yayitali bwanji? Project ya misewu ya Mulilongwe, Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti akufuna kuti ioneke ngati dziko la ku China. Anayerekeza ndi mzinda wa ku China, anayerekeza ndi Singapore, ponena kuti ikhala ndi ma interchange ochuluka, ikhala ndi ma freeway ochuluka mu town ya Lilongwe. Ndipo tinamva achakwera akuseka ndi kumanena kuti nzosatheka. Koma lero chifukwa choti adasiya zonse dziko la China itasaina chifukwa cha ubale umene unalipo pakati pa DPP ndi dziko la China, lero tikuona misewu mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye tikufuna tikuwuzeni achakwera ndi chipani chanu kunena kuti ife pomene timakhala chete ndi kuyang'ana timadziwa kuti ma project amatenga nthawi yayitali bwanji. Tikukuyamikirani ndi kupatsani credit chifukwa chopitiriza misewu imeneyi, koma tikudziwa kuti mukupitiriza chifukwa choti ndi kwanu ku Lilongwe. Ikadakhala kuti inuyo muli munthu wa chilungamo, bypass ya Blantyre kuchokera Chigumula ikanakhala itatha. Mukanakhala kuti inuyo ndinu achilungamo, ndalama imene idalipo ndipo inapezeka kale ya msewu wa Makanjira pano bwezi mabridge atamangidwa mabridge. Mukanakhala kuti inuyo ndinu munthu wa chilungamo ofuna kupanga zinthu, msewu wa Malombe Mangochi Malombe mukadaukonza mabridge mukanakonza, koma mungokonza kwanu ku Lilongwe. Mukanakhala kuti ndinu achilungamo, maofesi akuluakulu amabungo osiyanasiyana, meki, housing, prison ndi mabungo ena onse maofesi akuluakulu simukadasamutsa kuchokera ku Blantyre kukasiya ku Lilongwe. Mukadakhala kuti inuyo ndi amene mukuthetsa vuto la njala, sibwenzi lero anthu akudyabe chitedze kumachinga, sibwenzi lero anthu kunsanja akulirabe ndi njala, sibwenzi lero ma Admark mulibe chimanga. Kodi mukamanena kuti akudziwa kuti ineyo chakwera ndi amene ndikuthetsa zimenezi zake ziti memwe athetsa inu mankhwala mchipatala mulibe. Mukuononga mabiliyoni kumangozungulira ndi dziko lapasi kukwera ndege, pamene ku Malawi njala ndi mavuto zafika posauzana. Amalawi anzanga, ndalankhula zonsezi nchifukwa chonena kuti tidziwe ndipo tichenjere powaona kusakhulupirika kwa achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Ali busy kugula wounded soldiers, wounded politicians, ncholinga chonena kuti adzathandize. Kodi ndi ndani amene lero angatsatire munthu amene akupita kasapota chipani au kasapota president opanda chifundo, ooneka pa nkhope pake kuti ndi munthu amene ngakhale Mulungu Mzimu Woyera wayamba kutionetsera ngakhale pa nkhope pake kuoneka kusalungama ndi kuipa mtima. Ndi mawu Amalawi anzanga, tisadzapuse 2025 osadzachita mistake. Boma ili ndilofuna kulikana, ndipo tikudziwa kuti Mulungu walikana ndithu. Ndi mawu awa mukhale ntsiku lopambana. Mulungu adalitse Malawi, Mulungu atembelere anthu onse akusalungama ogwiritsa ntchito mphamvu za kumidima. Zikomo.